Posachedwapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene Dr. Mayi Patricia Kaliati akweni akukapereka kalata yawo yosonyeza kuti azapikisana nawo pa mpando wa upresidenti ku convention imene ichitike pa 17 November mwezi uno mu mzinda wa Zuzu ku chipani chimenechi cha UTM. Ndipo umu ndi mmene zinaliri pamene amakapereka chikalata chawo kapenanso kuti amakapereka makamaka ndalama imene adayika ku chipaniki kuti amene afuna kupikisana nawo pa mpando wa upresidenti apereke 20 million koma azimayi apereke 10 million ngati njira imodzi yowalimbikitsa kuti atha kumachita nawo za ndale. Ndipo apa tikupasirani mndandanda wonse adapita kupereka, anachezanso ndi atolankhani, atachezanso ndi atolankhani anachezanso ndi anthu azipani, onsewo adayankhulana nawo motere. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Madam, will not take your time this time to save the Lord. Thank you so much. I am Patricia Kaliati, presenting my papers to you, the Administrative Secretary of UTM, as I'm standing for the Secretary of State. These are the signatories of the delegations for the conference, which is going to take place on 17th November 2024. And there is proof of payment of the 10 million which I've paid for the convention and for this legislative. Thank you so much. Thank you very much indeed. Lero ngati Patricia Kaliati ndakwera kuzapereka nomination paper yanga yosala imirira pa president pa 17 November 2024. List hii ndi anthu amene andisainia imene paper ikunenera kuti akhale anthu 50 kuchokera maregion almost awiri koma bawo pali maregion atatu amene ndasainia. Komanso pali proof of payment kuti ndapereka 10 million ndi kuadilisa kuima nawo pa mpikisano wa chisankho cha president 6 pa 17 pano. Ndiko mwambiri. So what I will ask the media is to stand there. We also want maybe stand on the center so that your face, your picture and that of presidency. Nobody the center. Wani kukhala president wa UTM komanso azakuvoteni pajani kanso kwa dziko lino. Lero ngati nzimayi amene tikudziwa mavuto amene tikukumana nawo komanso munthu amene ndagwira ntchito maboma onse, ndakhala minister pa zaka zochuluka mwina 16, ndakhala ndi mawadi ochuluka ambiri ndipo mama ndipasira madziwonso kugwira ntchito zimenezo. Ndaona mavuto amene ndakhala ndi ma president onse amene madziwa kuti apapa pali ma strength apa panali ma weaknesses. Enaso mwina ena azitantha mana kuti ayi koma tipotena chifukwa cha sukulu ayi asukulu alipo ena matha kumayankhula mwina zinthu zosamveka koma mmalipira kuti achita apereke ma services okwana.
koma ifenera kuti mukapotera Patricia Kaliati akuthandizirani mavuto amene akuchepesirani mavuto amene akumana nawo m'Malawi muno, nkhani ya zachuma komanso nkhani ya ma-investors, nkhani ya consumption imene ili mapira za GDP amene amapangisa kuti aone IMF kuti Malawi kuchita bwanji. Malawi muno ena analipo ophunzira amene tinakhala nawo kakapa number 5 pa number 4 pamayiko osaulisisa Malawi muno kufika kakha number 4, China anali number 3. Koma China natilumpha ife kutipitira papa kumapita kutuluka mamayiko onse 100 imene inali 2013 ndikakhala sipano ife nabe tupita majo makagula sola kupita majo makagula matoothpick koma sungi kumalawi kuno ziliko zambiri tazala mpepele mwa misinjemu masungi zopangira toothpick mitengo tukuzala daily mmepanga vumbire nzimbi mvula tukulephera kuyang'anira ina nkumao maso koma tupita ku China ukagula toothpick weni tupita South Africa ukagula njeni mafuta ophikira dry kuti ngatama konda dry ku South Africa kunoko chikulephera njani kuti anjinji kumena machira produce nteza machira so produce soya ojuluka mulilongwe muno kuti amene ajawo tipereke timakampani tating'oti ng'ono amayi anyamata zichosa mafuta amene ajo komanso titume anthu tatume achina kabambe yawo director organizing secretary wa kulijon tapita mkono South Africa kuti right amayika mochati kuti mafuta maji azikoma kuti aziposa ife atilawe aziposa athu akazinga. We can do that. Tisa ukandi boma lapa de lao kita produce mafuta opikira. Tio ukandi boma lapa ukangati nsanje jikwa baraka kita produce nsalu. Kuta tutizibula nsalu zimedi timakaoda maiko ena kunja ngati Zambia au Tanzania. Kwani tingapange chani kuti fetita kupanga zokumwa toka kuzera ku nanansi komanso mango amene fetili nawo. Tingachite mpawa bwanja nyamata komanso amayi. Komanso pano kumbali ya GDP imene 40% kuyambira research ya 2020 imachita adi ku GDP imene tinawo. Komanso 24% imaonjezera aso masemwezi amaonjezera aso employment. Ifeyo tikabwera ngati ya UTM 2025 ndio tichita triple kuti anthu akhala ali busy anyamata athu kodi ma university angapange zotani. Research imene tikugula fertilizer odula panopa tingakuchiteze tingakapange research bwanji ya organic fertilizer angapangeso bwanji kujeni kuvumbwe komanso ngakhale kubunda komanso alimi amene tukamapanga kuti ndi ulimi wa nkhuku ndi ulimi wa nkumba ndi ulimi wa ng'ombe amene angapangiza kudya zimenezi ndi ati nditathandiza chinyamata amene aja ena amene angokhala kumapanga macowboy amene aje kuti akusowa zochita boma siti kuaganiza kuti apasi kuti azipanga zotani. Lero nkhani ya maphunziro pamene tikuyang'ana ma 4 pillars a GDP imene ili net import and export tiyang'anaso public consumption public expenditure tiyang'anaso nkhani ya investment tiyang'anaso nkhani ya consumption. Public expenditure imene timaononga chuma chifukwa chona kuti timangoenda wina aliyense ndekuti tikaenda anthu awiri pano ndekuti wina atenga zache asapato zache mabrush yake atengaso sokosi zache ndekuti wakhala line yokonza zimenezo ndalama zikuonongeka malamo kuti tichita tizitumantu kuti apita mukapangeza kuti ife timaonaso ntchito zina komanso nkhani imene tikati tikonjezeraso ndi mapolisi a UTM kati ama mega farms imene tikuchita export anthu athu abwera kumagwira ntchito za ma mega farm kugwiritsa ntchito madzi amene tinawo sitimadaliranso kuti mvula igwe tikazale titha kumalima katatu pa chaka chifukwa cha madzi amene tinawo tiwonjezera nkhani ya ulimi othirira tithandizira mapampu apite pafupi mpatali kuti manyumba muja amene ndi kamunda kamodzi atha kukolola anthu kuzalapo pa nyemba akakolola nyemba zazalenso chimanga chifukwa cha ulimi othirira umene tinawo kudzera ku misinje imene yochuluka ya madzi komanso kudzera ku maboma amene ali mpepete mwa madzi ochuluka komanso tiyang'anaso nkhani ndikuti ma 6 components amene ndi nawo economy agriculture industrialization digitalization judiciary komanso education. Anzathu maiko akunja ana ang'ono matalenti awo timadziwa adakali ang'ono lerolo timalepesana ma subject 9 11 akangolephera English ndikuti pepa imene ilibe chani ilibe ntchito ngotaya nthawi kupita ku sukulu kwa zaka zonse 4 koma apitanso kumuzi kuti alibe chilichonse chofuna kuchita mapetoja azikaenda njinga zakapalasa nthawi zina azitanira ma minibus koma munthu akuti anapita ku sukulu mwina amaliza form 4 koma chifukwa libe chifukwa tolephera English tiyambe kusatira anathu adakali ang'ono kuchoka ku Nazareth school kuti matalenti awo ndi otani akamafika mwina standard 1 kamwana kakudziwa kuti ine ndi designer akamafika pa standard 1 mwana uja kudziwa kuti matalenti ake ndi musician is an artist akamafika adziwa kuti uyu ndi ka engineer uyu akamafika apadziwanso kuti uyu ndi scientist chifukwa chakuti tachita follow up kuchokera ali kwa ana ang'ono imene nkhani ya education komanso nkhani ya judiciary tikamafika pana kuti tafika ni nkhani kuti ndalama zambiri samaonongeke tizionanso kuti anthu aja isatira nkhani ndikuona kuti ndiyoona osangoti chilichonse kwekwere ndikuti mapeza kuti tiziononga ndalama zambiri komanso nkhani ya industrialization ndikuti tikhanti mapakati makampani anyamata athu amene ali ku masti amene ali ku bunda amene ali ku mubasi osaje akhala kuti akutibweresera kuti kudziko tizipanga chani issues of industrialization nkhani ya digitalization ndikuti tionaona kuti ifeyo timavutika kukhala 6 months
tikudikira passport mwina mwezi chaka zaka zambiri malo sana pasidwe titakhala kuti tifuna malo timakhala nthawi yayitali tisana ndi even driving license koma tikakhala ndi poto kapena ka gateway kamene kazikhala office imodzi onse ma department onse azikhala malo amodzi. They create that gateway, they create that portal, they'll just click wherever they are going to be. Kakakhala kuti ali ku UK or ku America koma kufuna passport, they'll just click and the information of the passport is going to come. Kuti mukafira zina lanu hapa passport yanu memu kuifuna mulandira after 5 days ndipo mutumize email yanu passport yanu ikupezani kapesa driving license kapena namba yanu ya gari moto ikupezani osati mwina imene iso digitalization itithandizaso kuthesa corruption imene timauzana kuti azungulira kuseliku mwina ndalama kumapita koma passport osabwera ndalama kumapita driving license osabwera komanso anthu kumagona panja kumagona kuma depot kuchoka ku Nzuzu kuchoka ku Blantyre kubwera kuzatenga passport imene for 3 months 4 months sana tuluke mapeto ache ikatulukanso kumakanizaso maboda kuti passport ya ndi fake zonsezo zimene angatithandizire ndi anyamata ngati inu amene ife tikufuna ndiye tikabweranso kuti talowa kwambiri digitalization industrialization itithandiziranso kugwiritsa ntchito IT nkhani ya education passport VVIP zinthu ngati zimene zikuti titha kumwamuza dokotala kuti ndulwa chakuti kugwiritsa ntchito ma learning paper we need to have a paper free nation where we are going to be using a computer sizi zikutivuta lero zolembesa ma national IDs because we don't have experts and we didn't even follow up to the people who are going to who knows what a computer is and how they are going to play around with a computer. Your recent arrest, will it not affect your interest to contest? That I cannot even comment, but I don't think it's good for me to comment on that. And if that's the case, then I couldn't be here. Kumangirwa kwanu simuganiza kuti wakusokoneza malingaliro anu nkhani imene singachite so comment ndili pano kuti zapereka paper yanga yoti ndikuzakhala president. Thank you. Bora zange bao Treasurer General komanso national organizing atu. Oh, you receive. I received. Maya atu amene tumufuna ukhala jini bandu ku nation takunya dianu kwambiri amaya. Makusesi gavana zako onse makolo anga onse moni nonse. Ndine ndani thokoza kwanga nkosa wanira. Koma tungo musi ya Mulungu ya musokole. Lero Kristo ndikukumbukira oyera wose tipempheso oyera wathu Dr. Sausima oyera tipempherere tonse atipange pamodzi kukhala anthu ogwirizana komanso atipange kukhala anthu okhululukirana atipangenso kukhala anthu amene tifuna tiyende chitsogolo limodzi kuti chipani cha UTM chisatani chisafe. Yambiri amene umakunamizani leya hii chipani chili ngongoli chipani chilibe ngongoli pali anthu amene ana mwakukoma mtima kwawo before the late anapita kukakonzesa ma t-shirt ndi salu anakuwa kungwaonza kuti konzesa zakuti chabwino nimawera wishaza amene akonzesa zimenezo si chipani cha UTM so anthu akumana kuti chipani chili ngongoli komanso amene akunena ali momwemo osakufuna mpando kuti ngati momwemo akufuna mpando osangotenga 4 billion akapereke bwa ngati sasa chipani ndija asokoleri ine singabwera pamakana kuti hayi mwabwera kunyumba kuno nthawi imene tilimana lipa kuno simu afikako ndiye ndine munthu abwino nyumba imene ndi yache nyumba ya boma nyumba ya boma yo oyamba ukhala nawo anali chilimayo pesa ndiunaso zimakhali nyumba za kutengani kunyumba kwathu tinduna za boma ndeta sikaso kunyumba ya boma ndiye zikati analiko kujasema kutengerani kwa mandeta kutengani kuno ndipo ngatenga kutengani kunyumba ya boma kakhale nikuoni chisaboma munapangania kuti likhale pati tinasankha kutulukako kuti ife
zisiru tinasanduka chisiru takuikani pamenepo ndinolaso kukhala zisiru kuti tizikhalanso zisiru mpaka sikuti tikhale patokhachi pali tione kuti tikukula bwanji kumvana edi ndiye ife tili patokha tiyimaso pachani tikukulira kuliyaka tidathandiza fumu kulezera ife kumakhala milambo ili mbu ayi kulendaona tikafika mowa umenewu ya manifesto athu apangisa anthu kumabwera kumatilavulira m'maso kumabwera anthu kumationesa mathongo kubwera kumationesa kuti wakuta zinazafika mokhazukira m'mikamwamu manifesto andani ndiye ife tingoti ambuye mulungu kumene muli inu pamene mukusangalala ndi president wathu kumeneko ine kukomena ndikuti mukatero ndiyang'anireni ife manifesto athu tapange dani nkhani ya mamega farm nkhani ya malumikizana mazi nkhani ya magesi ena tili mtani mukaweremu koma magesi pakompati palibe mazi timamwa amoboka mwa misewu kupita ukatunga mazi muti koma ife ayute timana kuti mazi tilumikiza khomo ndi chani kamunyowache watapuyo kuti ine ndikumva kutentha nthawi zino angozuka ndi mamuna ache azika musevule tapu manifesto atu mene mane nayorumikiza mazi kumalai kutotadandaula mazi yafika manyumba mwiku kumazi mazi mpaka nakuenda pang'ono akubwerera ife osamphilisa cha chiro tingodikira kuti kodi mvula ivumba liti tizale michapachi koma kumalai kuno mulungu anakondera dziko la Malawi mazi tili nawo misinje ingoyenda ingokoka mapampazi ana kumapita nawo kunyanja mazi yonse tikwagwirisa chani chiro nthawi yogwirisa mazi nthawi yake ndimene kubwera imene UTM ikhale pa chiwongolero kuti nkhani ya mazi tigwirisa bwanji wina aliyese akhale ndi kuzikonzera nkhani imene makamba pano ni nkhani ya maphunziro ambiri talephera kutumiza natu kuchani ena kuma university ena kuma secondary school koma ndrama ndiye tingokhala kuika panzera ati mapereka ma 1000 kwa munthu no ngati ni ndrama zochuluka ngati boma tiyeni onse amene asankhidwa apita ku school secondary school apase na phunziro mubasi imafunera ndiye ndrama zingati nanga Chansa College unima imafuneka ndrama zingati nanga Buddha College ibakhala ndi ana ngati ana amenewa akalipiridwa amafuna utani ndikuti ndrama zo zilipo tilipira natha Malawi kuchokera mabanja osauka onse azipita ku school lero kuti adani tichite factor ini mafactors amene ali ku school kuja mafaculties ali ku school ko kuti mwana athu azipanga chani lero mwana nga ndrama zolipira manebu zolipira maphunziro kete kwangolephera English ndrama zonse zalawaja mwana timphunzitsa zinthu zoti kuti iyeyo akamamaliza school akhale munthu wozitani osati apite kuja ma subject 14 iyi walephera English te ukabwerezeso iyi ukalembesa no tikhale ndi program yakuti anathu amene tikuwanongera ndalama pamapatepate akhale ndi chinthu yakuti chichokha munthu atakutani atakupanga ambiri imene tikamba pachakuna kuti azimayi ambiri ine ndili ndi unatakha ndi mandi takha tikudusisa malamulo wills and inheritance child marriage and protection takandi nkhani yoteteza ana child care takandi nkhani ya maukwati ambiri amuna nangotisiya ena tidapangira atati mbera nyumba zatu amuna majira kaibili ya sukulu wakuzila watikari atisiya boma ili nimeli libwele liteteza azimayi ndimwana azivutika boma ili ndimene liyang'anira azibambo ambira kumazimangirira akakhavuka limechina chili chose tipite mwanyikazi tikaona matrauza azibambo kuti tipise mmatumba mwawo tikamoza mtenga umene japilete kuphikira atenga matrauza awo akachapa kusinje taunyamulako mtenga umene nali mtumba mwa bambo kupita nawo kuti akapita kunyipa chimene kuyang'ana mtumba mwamo opezemo mtenga okha zimene zazibambo amafikapo mataya moyo wawo chifukwa chosowa chotani azibambo kumakhala pa bawo mama omwe kuthawa zolengeza zakuti
tikamapita ku airport anthu akulima chani tikuja ndifenda anthu akuchokera ku India ku America kumalima nkhuku kuti nkhuku zimaze tikati zizilimaninda abambo alivani katipasena zibambo angapo aliyeshe nkhuku zake 500 tiye mukatamia mukaziwata zimene zimuzikagulisa kwa kuti amayi inuyo zipangani zakuja za nkhuku inu zipangani nyongolosi inu ena tiyeni mwamanga khola lanu kaunjika ni mwani nkhumba muzione nkhumba za mabelo ochuluka kuti zimabereka na 10 13 ndio mbaje muzigulisa yeye ngode kugulisira more than 35000 kamene botiso waso kuja kamene kuja katatu kwa siku sisi maana kuti wina aliyesa kutao ni wako muzazili matimangani kama kale ndizo tekera zake kutatu katikani chakuja madrama zokujera za mamawa drama ojera za masana drama ojera jani drama uja kale ni nyumba yake tikamaka basonkani ona kuti ifeyo tizichita export jani tizigwira ntchito zotani tilakauta kalima kampani imene timana kwa Jazabalaka kusanje chikwawa kumene timalima kothonje kumene kujalimi onse tapasa thonje la makono akutusa thonje lochuluka akupanga nsalu zawo sitimapita ku Tanzania konkula salu ndugu zambiri kukula jikwani kampani mozi yoka imene kukulisa jani salu kalipanda machai na kutibwesera saluwa kono kukula mochipa lero lo imozi di 100,000 tikati feta kantima kukapa ndakitati ngoto panga saba tizikula 100,000 leo kia nkizibanga mafuta opigia azimai gululani muzibanga mafuta opigia lilo ngwene zibanga jani mchinji komanso mchisidowa izibanga jani zinthu ngati zimene zozo ndiye kuti azimai yakhalali bizo panga azidani azidandaula kuti ino kwati wanga wata amunanga kubwera kwa kwenda ama nthandizeni amunanga anamwalira kwati amamuna ndivuto ama nthandizeni inakazanga anandisirana akakutawira nivusirani ana ndi kutumikira nawo amene akazawa nasira amayi akhalo zidalia pa iwoka ndi kutumikira nawo amene mulungu anatekamo nsawo pakati pawo mulungu anaedi akili kumakazi ndo kusowa zochita mtanda ulankhani ya mafuta malawi kuno timaononga mafuta 60 million liters pamwezi Malawi ndi South Africa dziko lotukuka ndiliti kana kuli magari modambiri ndikuti kuli makampani mafactories zambiri ndikuti South Africa imeononga 35 million liters lero mafuta tikumaso lero pali anakuti president akakuplanta ya filling station yakuti musaike mojani musaike mafuta ati anthu asakhale pa line kumathira mafuta kwa patu achita manyazi achita manyazi aposa mena kuchitira pano ngani ngozira muliya ifotoka Malawi kumasowa zinthu kusowera pano nduna ya agriculture kunena kuti njala ya Malawi muno izatha 26 tilipo lero munthu zipima makodi ya munthu kumana kuti kumalawi kuno njala ika 26 ndekuti ife tizipomoka pakali pano kudikira kuti tizakhala chakudya 26 mwana kuti kodi ife njala ingathe bwanji ndiposavuta kuti njala kumalawi ndani ndiposavuta wali tisise mitengo ya fertilizer tukanika kulima zibambo azimai zotani zambiri zilipo Malawi muno koma tikulephera kuti tizigawe kuti anthu amenani mapeto aje tungofuna basi ifeyo tizingokhala pa line ati tandema 1000 iwo anyamuka apite azikagulisa mimba zawo ife 1000 tigawe pa mwezi ndekuti ngakasinda 1000 kukula kaokomani komwekonso 1000 abambo achose pakapezere kape yawo ka 200 koma kwachose koso pa 1000 ni mwana wao kulu kwa tunakhala Malawi muno zaka 6 za ukulu nthawi yakwana asogoleri yopanda sokuzira kuti kibali kimana paja kuti akamate boma ndilo mweli kuti eziko mkwambiri boma la Malawi ndiliti koma nthawi yakwana kuti tichosapa president koti yobo mukulu njogera konse kuja
Momweso ndi mmene zinalili lero lino mu mzinda wa Lilongwe pamene mayi Patricia Kaliati amakapereka chikalata chawo chosonyeza kuti nawonso akhale akuzayimira pa mpando wa president ku convention ya UTM imene ikubwera pa 17 November chaka chomwe chino. Mu programu inanso yathu yapadera tati tifunse kodi munamvapo za Prophet Chitete Ministries, ndipo ngati munamva za a prophet amenewa munamva zokuti chani? Tatiyeni tionere video iyi pakuti anthufe tikudusa mu nyengo zosiyanasiyana nkutheka anthu ena ma solution azinthu zina mumasowa kuti mutha kuwapeza kuti. Koma awa ndi a prophet Chitete Ministries amene ali ndi chechi chawo kuzomba, amenenso amathandiza mu nkhani ya mapemphero. Nambala yawo ndi imene imalembedwa pompoyo. Koma padakali pano tatiyeni tionere uthenga umene atibweresera lero lino. And Jehovah is calling you unto repentance and the walk with him. You come in front. Only those that want to receive our Lord Jesus, those that want to walk in the path pleasing unto Jehovah. I am saying clearly here, above everything else, above whatsoever you can think about, let us rush and run for salvation. Open your heart. If you want to receive our Lord Jesus, wherever you are seated, can you now rush to the front? Salvation, it's dependent on your choice. Never wait for your friends. Let us have this salvation, which is above everything else, which is eternal life. Our Father, I will help you word about salvation today. I am thanking you. Atate, Mulungu mwini moyo wanga, ndikupe mpani lero, undichitire chifundo, ndikugonja kwathunthu, ndikuzimvera chisoni kwathunthu, chifukwa cha machimo wanga, chifukwa cha mphulupulu zanga, chifukwa cha njira zanga zosakondweresa Yehova. Choncho lero lino mozichepesa kwathunthu Yehova, ndikukupe mpani mukhululukire machimo wanga, ndipo ndikukupe mpani Ambuye Yesu Khristu mulowe mkati mwa mtima wanga, mundipase moyo wanu Yesu Khristu, moyo wanu wosatha udzadze mkati mwa mtima wanga, mundipange ine kukhala mwana wanu. Lero ndikunthani zosatha Ambuye Yesu Khristu wamphamvu ya Mzimu Woyera, mundithandize ine kuyenda moyo wokondweresa ine, kuyenda mchiyero. Mundichitire chifundo Ambuye Yesu, mukhale Ambuye wanga ndi mpulumutsi wa moyo wanga lero mpaka namuyaya. Ndikukhulupirira tsopano kuti inu Yesu Khristu wokhala moyo mpaka namuyaya mwalowa mu mtima mwanga, mwandisandulitsa ine kukhala mwana wa Atate, mwapulumutsa moyo wanga kwathunthu mu dzina la inu Yesu Khristu. Amen. Holy, holy, holy is the Lord. Holy, holy, holy is the Lord. Savior, Savior, Savior is the Lord. Savior
Savior.